Tuningi do okładzin. Specyfiki, które powodują wzrost parametrów okładzin. Wzrasta szybkość, rotacja, kontrola poprzez wniknięcie tych substancji w podkład. Podkłady, które są porowate, mniej lub bardziej wypełniane są substancjami tuningu. Podkład puchnie, nabiera sprężystości i się rozciąga. Efekt można zaobserwować jak na zdjęciu. Tuning wsiąka od góry, powodując, że najpierw górne warstwy puchną, co w efekcie daje wygięcie okładziny. Parametry świeżo przyklejonej okładziny na starym kleju kauczukowym są na znacznie wyższym poziomie niż jakiekolwiek okładziny z wbudowanym efektem kleju. Stary striver na kleju kauczukowym to znacznie większa moc niż Tenergy. Okładziny z wbudowanym efektem mają plus, że kontrola jest na wyższym poziomie. Dużo zawodników przesadzało z ilością kleju kauczukowego, dlatego dla większości zmiana ta była odczuwalna. Jednak po czasie, po przyzwyczajeniu, wyszło to na dobre, zwiększając kontrolę gry. Dla zawodników wyczynowych na najwyższym poziomie nie ma jakiegoś limitu i cały czas jest pościg za najwyższymi parametrami sprzętu, który może dać chociaż 1% przewagi nad przeciwnikiem. W 2008 roku, po wprowadzeniu zakazu klejenia, producenci początkowo wypuścili tuningi. Firmy takie jak Butterfly, Stiga, Andro, Donic wypuściły swoje tuningi do okładzin. Miało to zminimalizować straty w parametrach okładzin po przejściu z klejenia kauczukiem. Butterfly wypuścił Optimizer One oraz Optimizer 2. Substancja ta nadal jest sprzedawana od oficjalnego dystrybutora TRF w Belgium. Na rynku można jeszcze czasem odszukać boostery Stigi albo Andro. Jednak przepisy ITTF-u wymusiły w 2010 roku, aby zawodnik sam nie mógł modyfikować sprzętu sklepowego. W związku z czym tuningowanie stało się oficjalnie zakazane. Producenci wycofali tuningi ze swojej oferty. Paradoksem jest to, że kleje wodne nadal posiadają tego typu substancje. Producenci nawet nieświadomych użytkowników sprzętu nakłaniają do tego, aby używał do danej serii okładzin danego kleju. Przepis nieużywania tuningu jest w dużej mierze mało akceptowany, ponieważ fabryki dla kontraktowych zawodników mogą przygotowywać sprzęt mocniej stuningowany. Zawodnicy bez kontraktu, wiedząc o takim stanie rzeczy, nie mają wyrzutów sumienia, starając się podrasować sobie sprzęt w granicach dopuszczalnych badaniami przeprowadzonymi przez sędziów. W Superlidze chińskiej oficjalnie jest wiadome, że zawodnicy bardzo mocno tuningują sobie sprzęt. Chińskie tuningi są dostępne w oficjalnej sprzedaży. Natomiast tuningi są tak mało wykrywalne, że jedynie mierzenie grubości całościowej okładziny może pozwolić na wykrycie tego procederu. Jest jednak metoda, aby uniknąć wykrycia. Zawodnicy biorą okładziny z podkładami grubości 2,0 mm zamiast maksów oraz sprzęt musi poleżeć około 2-3 dni, aby okładzina w pełni się naprostowała. Zacznijmy od najbardziej popularnego tuningu w Polsce. Płyn Falco Temp Long Booster zapewnia okładzinom efekt świeżego kleju. Jest produktem bezpiecznym, nie zawiera szkodliwych substancji, tzw. walk free. Zwiększa szybkość i rotację okładziny, dając lepsze czucie piłki. Efekt działania produktu utrzymuje się od 8 do 12 tygodni. Po tuningowaniu konieczne jest użycie kleju wodnego do przyklejenia okładziny. Oświadczenie Falco dotyczące zgodności jego produktów z przepisami ITTF. Zgodnie z przepisami dopuszczone do gry są jedynie okładziny, które zostały zatwierdzone przez ITTF i posiadają jego atest. ITTF nie zatwierdza okładzin jako całości, a raczej same wierzchy, okładzinę czerwoną lub czarną. Zatem producenci mogą dowolnie wybierać rodzaj podkładu, który może być twardy lub miękki, cienki lub gruby, tuningowany lub nie. Co więcej, każdy gracz może zmieniać podkład okładziny według własnego uznania. Jest to bardzo powszechne w Azji. Tak więc Falco Boosting jest w 100% legalny. Sposób jego działania nie dotyczy zatwierdzonej okładziny, a jedynie podkładu, powodując jego rozciągnięcie. Oświadczenie to jest trochę naciągnięte. Tunik przenika delikatnie nawet w wierzch okładziny. Rozciągnięcie podkładu powoduje również rozciągnięcie wierzchu. W Azji na ten moment podkłady są doklejane pod indywidualne zamówienia, ale jest to robione profesjonalnym sprzętem w mniejszych manufakturach. Kiedyś przy klejeniu kauczukiem rzeczywiście Chińczycy przyklejali oddzielnie podkład, nakładając klej od góry i od dołu, aby uzyskać mocniejszy efekt.
Jeżeli już ktoś chce się bawić w tuningowanie, to oczywiście można dostać tańsze tuningi. Na przykład taki efekt dawało 5 warstw T-Bar Clean Tuning. Tuning wsiąkał stosunkowo szybko, około 4 godzin, porównywalnie do Falco. Dodatkowo efekt utrzymywał się około 2-3 tygodni. Optimizer Butterfly dawał taki efekt po 4 warstwach. Jest to praktycznie coś, co jeszcze niektóre sklepy sprzedają pod ladą. Nieoficjalnie, ale są zawodnicy, którzy korzystają po znajomości na wysokich szczeblach rozgrywek w Polsce. Haifu Simon daje taki efekt po 2 warstwach. Jest to chyba najmocniejszy tuning na rynku. Osobiście nie spotkałem się z niczym mocniejszym. Nakłada się go jedną równą warstwą po okładzinie. Odczekuje się 12 godzin i następna warstwa. Zalecałbym maksymalnie 2 warstwy, bo efekt jest bardzo mocny. Jeżeli ktoś potrzebuje mocniej, to jedynie na twardsze okładziny chińskie, które są mocniejsze i bardziej odporne na ten specyfik. Europejskie potrafią się po 3 warstwach rozlecieć. Dodatkowo są tuningi takie jak Dianchi. Olej oddziałujący na całą okładzinę. Wsiąka również w wierzch, rozciągając całość. Początkowo daje bardzo mocny power, jednak to, że rozciąga całość, okładziny robi się szybko kapciem. Zawodnicy, którzy często wymieniają okładziny, mogą sobie pozwolić na używanie Dianchi. Jeszcze mocniej okładziny rozmiękcza Kailin. Jednak ma bardzo podobne działanie jak Dianchi i na dłuższą metę trzeba uważać, żeby z nim nie przesadzić. Bardzo szybko idzie uzyskać efekt kapcia zakładki. Jeżeli już się bawić w uzyskiwanie ekstremalnych parametrów, to i tak nie przebije się starych klejów kauczukowych. Takim klejem, który ekstremalnie rozmiękcza, jest Haifu Whale 2. Można go stosować jak tuning, na przykład przeklejając okładzinę raz w tygodniu. Będzie to powodować odczuwalny wzrost parametrów, a po jednym dniu odklejenia także nie będzie to substancja wykrywalna. Jednak jak już przyklejimy bezpośrednio przed graniem, to każdy może zobaczyć, dlaczego kiedyś zawodnicy tak ochoczo podklejali. Nie da się ocenić słuszności istnienia tych substancji. Niektórzy tuningują po to, aby tańszy okładziny doprowadzić do parametrów, jakie ma tener z niższym kosztem. Czasami zawodnicy tuningują, żeby trochę odżywić bardziej zużyte okładki i dać im drugie życie. Są tacy, którzy modyfikują sprzęt, aby uzyskiwać wysokie wyniki. Mamy tak rozbudowany rynek sprzętowy i tak łatwą dostępność nawet do rynku chińskiego, że zawsze się znajdzie ktoś, kto będzie z tego korzystał. Zostaje tylko i wyłącznie indywidualne podejście zawodnika, czy z tego skorzysta. Jeżeli oficjalnie można tuning dostać bez żadnych problemów, to do kogo można mieć pretensje? Jednak sprzęt sam nie zagra i cokolwiek z nim nie zrobimy, bez odpowiednich umiejętności meczu nie wygramy.